Na ivakarau vou me da yacova na vinaka sara. The new normal is to target perfectionism. Me da yacova na vinaka sara. Na gauna ga e basika kina na tauvi tiko, sa levu sara na tau, ira na social scientist era kaya, sa na vakarau bucini tale qo e dua na culture vou, e dua na culture vou ni noda bula. Na lewe ni vuravura. Keda na iTaukei sa na buli tale na culture vou, sa dua na itovo vou. O ira na veimataqali tale eso, bulica tale eso na itovo vou. Kau via tukuna vakasama raba levu ga, sa i koya ga na ka vou ga, sa i koya me na taketaka na vinaka sara. Na ka vou ni noda bula vakayalo, ni da na bulabula vinaka sara. Na bula vakayalo sa i koya ni da na oti yani na bula vou, sa waraki keda na vinaka sara ena kai ni bula vakayalo. Maciu na kena wase 5, tikina e 48. O koya, mo dou kai vinaka sara, me vaka sa vinaka sara na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Ya na vanua me vakanauti tiko kina e toka na tarai na vakasama ena mataka edaidai. Ena imatai ni Korinica kena wase 15. O koya ga oqo kemudou na wekaqu, mo dou qai tudei sara, tudei sara. Kakua ni yavavala, mo dou uasili cake na cakacaka ni Turaga ena gauna kece ga. Dou sa kila sa sega ni ka wale ga na nomudou cakacaka ena vuku ni Turaga. E dua ga na vosa ni veivauqeti vei keda, me da na kakua ni lutu ki na yasa ni mawi se ki na yasa ni matau, se da suka tale muri ena noda sa lako tiko vata kei na Turaga me yacova sara na vinaka sara. Na icavacava na tatarovi ni mate qo na COVID-19. Eda rogoca ka vakayacora tiko qo. Sa i koya na bulabula vinaka sara ni oti na tatarovi eda vakayacora. Sa vakavinavinaka ena itukutuku sa vakaraitaka tiko na tuirara veivuke ena mataka edaidai. Sogota na gusuda, na noda suru, se da vuke. Kena ibalebale, ena wili tale ga kina qo na kakua ni dau kasivi vakaitalia. Sa dua na itovo ka mai yaco e dua na gauna na kasivi vakaitalia, na gauna a dewa mai kina na mate na TB i Viti. Basika na TB i Viti, e dua sara ga na prevention e dau volai toka, e dau wilika mai na kalasi vitu, kalasi walu. Do not speak carelessly. Dua na vosa. Ia, sa mai yaco dua na gauna sa yaco na itovo ya. Qo vaka e vakabulabulataki tale mai na itovo. Kena ikarua, savata na ligamu na sovu kei na waisavasava. Na veigauna kece eda via vakarokara kina, sa da lesu mai na vanua ka da kila ni kabiti keda mai kina na duka. Na veiyawaki, 1.5 ki na 2 na mita. Vei koya, voleka duadua, vei vaka tou sa raica tiko na mataka. Qo na itataro ka na kauta mai na bulabula vinaka sara. Bulabula vinaka sara ki na noda bula. Ni kamusu e dua na chain, ni kamusu e dua na link qo, kamusu e dua na link qo, sa na drusa na mate. Sa na drusa na mate ka dewa yani vei ira na tamata kece. Kemudou na wekaqu, totoka na ka e kauta mai na Kalou ena noda bula vakayalo ena draki eda lako curuma. Kena ibalebale, sa bulabula vinaka dina na noda veiwekani vakavuvale. Eda kilai ira na makubuda, o ira na luveda, o ira na dui vugota, da kilai ira na vinaka. Baleta sa levu na gauna eda sa tu vata, da lotu vata ena veigauna. E totoka, e totoka na ka e kauta mai na mate qo ki vei keda. Kena ikarua, eda sa kila na cava na bibi ni noda muria na gauna. Cava na bibi ni noda muria na gauna ki vei keda. E levu na ivakaro lelevu qo sa biuta oti tu na Kalou ki vei keda. Na gauna meda moce kina, na gauna meda kana kina. E levu ga na sa dau lako sivi tiko na veigauna kece qo, me vaka ga ni vaka sa talei ki vei keda. Na yagoda sa sivita kina na noda vakadinadinata na tamata, meda sa matulewa na ka sa na Kalou ki vei keda. Kena ikatolu, eda sa kila na bibi ni bulubulu. Eda sa kila na bibi ni bulubulu. Nodra itukutuku se tu na turaga ni Isileli, vei iratou na italatala, me dau bulubulu rawa ni bera na kerekere me vaka na turaga. Ka dina taucoko. Ka dina taucoko. Ka na yaga. Kevaka kemuni sa cakava na italatala na cakacaka qo, kena cava na cakacaka. Baleta kevaka e duka tiko na ligamu, biuta i gusumu na madrai o vaka, e sa na rawa ni duka tale ga kina na yagomu. Eda sa vakayagataka na veitiki ni qele lalai, na toso ni veivaga. Sa totoka na teitei lalai. Beka na ka. Qo na gauna na ka e kauta mai na mate qo. Eda rai lesu tale kina. Sa kauta mada na volivoli tiko vei vaini, oya, tolu ni sa. Tea mada ga na kena. Qo na ka e kauta mai na COVID-19 vei keda. Eda sa kila na cash power. Meda sa sauma na livaliva, na cash power. Sauma rawa, vaka na pre-charge, na prepaid. Mo sauma rawa, sa vakayagataka. Mo na ga sa na tagi mai kina na nomu mita. Kena ibalebale sa via kaya o koya, lako ni sauma tale dua tale mai na kena top up, e? Ia, na gauna qo, sa vinakati kina, na ni sa kila kina na bibi ni vakayagataki ni sede lalai, ka ra dau lulutu vakavuku vei keda. Dua tale na kena iotioti, eda sa kila kina na cava na noda itavi na itubutubu ki vei ira na luveda ena veika vakavuli. Sa sega wale ga ni qasenivuli, sa o keda tale ga. Kena ibalebale, sa yaga vei keda na itubutubu keda meda veiliutaka na veiveisau, value education. Ke sega mada ga ni da kila na ka era wilika na gone, bau laurai mada ga ni wilika na gone. Sa kila, o, e yaga vua na wili. E yaga vua na wili vola, e yaga vua na vola. Na ka eda sa kila kina na value of education, keda na itubutubu, nodra qarava na gone. Au kauta mai na vakasama ya, kei keda na mataka edaidai. Ka vakalesui keda kina na vakasama ya, Eparama. Ki na dua tale na ka vou. What is new in my spiritual life? Na cava na ka vou ki na noqu ivalu vakayalo ko sa tu e mataqu? Au nanuma na raica toka na ilakolako na Periseta. Na vanua na ka tu kina o Eparama vata kei na nona vuvale. Ena nona ilakolako o Moraia ki na dua tale na ilesilesi vou ka tara vakabibi sara ga na bula nei Eparama. Tara vakabibi na bula nei Eparama na ilakolako oqo ki Moraia. Baleta meda na kalougata kina. E cavacava tu na itukutuku oqo. To reach, to target perfectionism. Vakatovolea. Sa vakatovolea na vakabauta nei Eparama na Kalou. Noda lesoni ena mataka nikua. Eparama. Kaya o Eparama, o noqu turaga. Mo kauta mada na luvemu duadua ga ko Aisake, ko sa lomana, lako ki na vanua o Moraia. Ka vakacabori koya me sota e dua na ulunivanua kau na vakatakila vei kemuni na wekaqu. E sega ni dua na veivakatovolei lailai oqo, na veivakatovolei levu ka yaco ki vua na nona tamata na Kalou o Eparama. Veivakatovolei levu. Me mate na luvena duadua ga. O koya ka solia kece kina na nona loloma. Matai mada ga ni a soli mada ga mai loloma mai vua na Kalou ki vua. Sa qai mai tukuni cake me kauta me lai vakacabori me sota. Kemuni na wekaqu, ena ilakolako ni bula oqo, lakolako ni bula oqo, ena noda bula vakayalo, meda na dau ciqoma ni yavalati na noda loloma. Meda na dau ciqoma ni yavalati na noda loloma. E buli Eparama vakavinaka tiko na Kalou ena nona ilakolako mai Uri ki Kenani. Buli koya vakavinaka. E kainaki ni ciwa vakadua na veivakatovolei a sotava o Eparama. Nona ilakolako mai Uri ki Kenani. Ciwa vakadua. Sa qai mai kena ilutua ko na ikatini qo me sa soli sara ga na luvena. Luvena ka lomana, na luvena duadua ga me vakacabori me isorokaka ki vua na Kalou. E ciwa na veika au na veisereka na nikua. Sega soti ni vakabalavu sara, au tukuna vakalailai vei keda. Matai, biuta nomu vanua. Kena ikarua, ni sa yaco yani ki Kenani, sa dausiga na vanua. Kena ikatolu, sa vakayagataki Sera vata kei na dua na tui. Qo na ka e lako curuma tiko o Eparama ena nona ilakolako me lesu tale ki Kenani. Mai talai ga yani na nona veitinani, Isimeli vata kei Eka. Dua tale na ka e lako curuma o Eparama. Me sa kakua beka ga ni wili o Isimeli ena kawa nei Eparama. A kena iotioti qo sa mai vakacabori na luvedrau ga, luvedrau qo ko Aisake, me sa isoro. E vica na ka e yaco ke? Dua, sa kila vinaka o Eparama na nona iwalewale na nona Kalou. Sa kila vakavinaka na ka na rawa ni cakava na nona Kalou. Sa kila vakavinaka na Kalou ena rawa ni solia tale e dua na Aisake. Ena rawa ni vakaduria tale, vakatucaketaka tale na Aisake ka solia. Baleta sa yalataka oti na Kalou ena wase 21. Na nomu kawa, o ira ga na kawa nei Aisake. Na nomu kawa ena sega tale ni kawa nei Isimeli, ena sega tale ni nomu kawa o ira na nomu iketura e muri. Na kawa ga era na lako mai vei Isimeli. Through his seed ena basika mai kina na nomu kawa. Sa kila vinaka tu o Eparama. Kena ibalebale, vei keda, vei keda nikua, e dua na ka me na bibi vei keda, noda dau dabe dei ni yavalati na noda vakabauta. Meda dabe dei, meda kakua ni yavalati. Ni yavalati, kakua ni yavalati. Ni yavalati na noda vakabauta. Na gauna sa tani kina na COVID-19, me sa basika mai Viti. Ko e voliti bulumakau tiko, ia ko raisi tiko. Baleta na ni yavalati na nodra dulaka, ra sega ni tatakube toka ko koya. Na Kalou dina, Kalou savasava, koya yavalati kina e toka. Au kila levu tale ga qo a vivili. Levu tale. Sa balavu mai na noda lotu. Sa dodonu me vakayaparama na itovo na noda vakabauta. E tubu, e tubu, e tubu, e tubu tiko ga na itovo na noda vakabauta. Me da kakua ni vakalolomataki. E vakalolomataki kina na Kalou. E vakalolomataki kina na Kalou ena Turaga. Ni da veikuiyaki tu vaqo na itovo na noda bula kei na itovo na noda vakabauta. Matai ni noda vakasama, me da bukia vakaukauwa na noda veiwekani kei na Kalou. Da qaravi koya na mataka, da qaravi koya na siga levu, da qaravi koya na yakavi. Ena bogi levu na duri, qaravi koya. Masuti koya na veiwekani. Qo na ka cakava tiko e Eparama. Ka kaukauwa kina na nona vakabauta. Ka yaco kina ko koya me tama ni vakabauta kece ga ena noda vuravura oqo o Eparama. Era kilai koya na lotu Musulomani. Era kilai koya vinaka. Dua noqu itokani lotu Musulomani. Ni dau talanoataka na ka baleti Eparama, dau tagitaka o koya me rogoca. Sa qai vo mo vakasirova so, me yaco sara vei Jisu. Me na rawa ni vei Jisu, me talai na parofita. Dau tagitaka na lotu Musulomani, mo talanoataka Eparama, Ismael, Isaka, na ka ni Eparama. Bukia, bukia vakaukauwa na noda veiwekani kei na Kalou me kakua ni cavuka. Kevaka e dua na ka vou, me da cakava na ilakolako oqo ki na vinaka sara na nomu veiwekani vata kei na Kalou me na kaukauwa. Me kakua ni nunuqa ena dua na gauna. E kena da vakarorogo tiko mai edaidai, ka da vakararavi na ka vakavuravura me da bula kina, sega ni ca. Ia na vinaka duadua kevaka e dei toka na nomudrau veiwekani vata kei na Turaga. Kevaka sa lomani au e dua, sa talairawarawa na noqu vosa, ena qai lomani koya o Tamaqu, ia keirau na lako mai vei koya ka tiko mai vua. E toka na noda veiwekani. Kena ibalebale sega ni biuti keda vakadua na Kalou kevaka sa dei na noda veiwekani vata kei na Kalou. Nona cakava na ka e tukuni vua na Kalou. Tukuna vua na Kalou vei Eparama. O koya e sega tale ni qai taro. Sega tale ni qai taro vakasala o Eparama. E sega ni taro na watina, Sera. Sa solia Aisake me lomani koya. Sega ni taro. E sega ni tarogi ira na nona cauravou. O sa kauti ira na nomudou friend, leimata. E sega ni tarogi ira na nona daunivakasala. Sega. O koya ga vata kei koya, ni sa vosa mai vua na Kalou, sa lako koya me lai qarava na cakacaka. Tukuna vaqo na gauna sa sogo ena mataka o koya, ka vauca na ivodovodo ena nona yasa, ka kauta vata kaya e rua na nona cauravou. Sega mada ga ni bau tala e dua, ei, vesuka na yasa, biuta yani kina na kena ivodovodo, au na qai lai vodo ga. Sega. Koya sa sega tale ni qai vakararavi ki koya e dua. Sa nanuma o koya, na veitalai oya e nomu, o yau ga mo vuka, au na vakarautaka na kena ose, au na tara na kena vuka, o yau tale ga mo na kauta. Aisake kina. Keda na veiwekani edaidai, sa levu na itukutuku oqo na baleti keda. Baleti keda na tamata vakabauta edaidai. Vakacava, da cakava tiko na cakacaka ni Kalou se sega? Se da vosa wale tu ga ena veigauna? Sa sogo ena mataka. Mataka cava sa sogo Eparama? Mataka cava? Sega ni qai sau tiko na 10. Sega ni qai sau tiko na 9. Sou sara ga. Ni sa tiko na sou, kena ibalebale na 4, na 5, na mataka lailai. Sa lako kina ko Eparama. Sega ni veiba, sega ni veiba na yalo i Eparama ena ka e tukuna vua na Kalou. Sa tu cake ga ka lako kina. Kemuni na wekaqu, na ka au via tukuna tiko, Eparama sa rokova sara ga na nona lewa na Kalou. E sa rokova sara ga na nona lewa na Kalou. Sega tale, sega tale ni qai nanuma tale o koya e dua tale na lewa. Vakacava ni a takoso ga o Setani? Takoso ga o Setani. Ei, e cava na ka e tukuna vua na Kalou? Eparama na nona dei tu ya, sa na rawa ga ni koto o Setani ena ka sa dei tu na nona vakabauta. Na vakarokoroko kei na nona dina vua na Kalou sa cakava ga. Dina ga. E dina ga ni na sega beka ni taleitaka o Eparama na ka e tukuna vua. Ia sa cakava ga baleta ni sa tukuna vua na Kalou. Na Kalou e Kalou tu ga. Na cava ko ya meu taroga na nona ilesilesi na Kalou kei na nona. Tu na gauna sa cabori kina o Aisake, a vakabori, sa noqu sotia, o lesu tale i muri. A qai taro o Aisake. Ratu, sa tu qo na buka, kei na buka sa waqa tu. E vei ga na wai? Au kaya tiko ya. Na qase ko Eparama sa kila vakavinaka sara ga. Sa kila vakavinaka sara ga na nodrau veiwekani vata kei na Kalou. Ko na kaya tiko o Aisake, o Eparama, o Aisake. Kua ni leqa, ena vakarautaka na Kalou na lala me isoro tale. Rogoca tale. Tukuna vei rau na lewe rua na cauravou. Drau a vata mai ke. Keirau sa lako ki na ulunivanua, me keirau ia kina na isoro, keirau na lesu tale. Sa vakadeitaka tiko o Eparama, ena sega ni mate na luvena. Sa vakadeitaka tiko o Eparama, ena sega ni lako yawa mai o rau na lako vata mai kei na. Au kaya tiko, nodrau veivolekati ko Eparama vata kei na Kalou, sa vaka tale tu o rau friend. Sa vaka tale tu o rau friend. Sa kila vinaka na Kalou, kila vinaka o Eparama. Sa na caka ga me vaka na lewa ni Kalou, ia na luvequ ko Eparama ena lesu tale mai. Matai ni vakacabo soro e tukuna na iVolatabu me vakacabo soro tiko kina. Me vakacabo soro vua na Kalou. Kemuni na wekaqu, edaidai, na ikarua ni vakasama. Sa na yaga meda na dau ciqoma na nona veisibiraki na Kalou, se veitubiraki na Kalou ki vei keda. Eparama, sa lako ga, sa cakava ga, sa tukuna ga ena vuku ga ni Kalou ko e talai keda. E mavoa, e beitaki beka mai vei ira na wekana, sa lako ga, baleta gona sa rawa ni nona veisibiraki kei na nona veitubiraki na Kalou ki vei koya. Kemuni na wekaqu, matai ni Korinica kena wase 10, tikina e 13. Sa sega na bera tani, sa yaco vei kemudou, o koya ga sa vakatara na tamata. Ia sa yalodina na Kalou, o koya na sega ni laivi kemudou mo dou dau beretaki vakalevu, me vaka ga na nomudou kaukaua. Kevaka eda sa yalolailai tiko ga na veiwekani ena mataka edaidai, sa koto me karua ni vakasama ya ki vei keda, meda dau ciqoma na nona veisibiraki na Kalou ki vei keda. Sa davo o Aisake ena buka, sa qai vosa mai na Kalou vua. Eparama, kakua ni totoka na ligamu ki vua na luvemu o Aisake, na luvemu e dua bau ga. Kakua ni totoka, kakua ni kitaka kina e dua na ka. Sa vakadeitaka kina o Eparama ena gauna ni vosa mai na, sa vosa mai na Kalou, sa vakadeitaka o Eparama. E sega ni vinakata na Kalou me mate o Aisake. Sa vinakata na Kalou o Aisake ena qai dewa kina na noqu kawa, na kawa ni tamata vakabauta ena vuravura. Ka vaka na Kalou, ni sa kila, ko sa rerevaka na Kalou, ko sa sega ni bureitaka vei au na luvemu, na luvemu e dua bau ga. Kemuni na wekaqu, ena taba ni vosa ni Kalou oqo, ena taba ni nona sa cakava oti o Eparama, tu vadua kina na isele me kakua ni tuvi na luvena. E sa sovaraka tale ga kina na Kalou ena delana mai Moraia, delana mai Moraia, na veivakalougatataki ki vei Eparama. Au kaya tiko ena mataka edaidai, na noda takete keda, na takete tiko ga kina vinaka sara. Da takete ga kina bulabula vinaka sara. Ia meda cakava na cakacaka. Cakacaka sa cakava oti o Eparama. Tai, meda bukia mai na noda veiwekani kei na noda veisemati vata kei na Kalou. Kena ikarua, meda dau ciqoma na nona veitubiraki kei na nona veisibiraki na Kalou kei na nona. E dua na vatu e lutu mai cake ena gusu ni uciwai sa tu mai cake. E lako mai sa vaka e dua na vatu kavida. Ena qai yaco mai na vatu ya ki na gusu ni wai ra, sa tei mai koli sara ga vakavinaka na vatu. Ena vuku ni ra sa vakadinadina vata ga na veivatu tale. Sa vaka ko Eparama. Eparama sa oti e vica na veivakatovolei vua. Kila ga na Kalou, sa vua vakalailai, vua vakalailai. Dua tale ga ena vakadeitaki kina, vakabauti au dina sara, solia na luvemu, solia na luvemu, vakabauta me sota. Delana ko Moraia, kemuni na wekaqu, e tolu na ka lelevu e yaco kina. E tolu na ka lelevu e vakayacori ena delana ko Moraia. Kena imatai, na gauna sa tukuna kina o Tevita me wili na tamata i valu ena vanua o Isireli, e sega ni taleitaka na Kalou na ka e cakava o Tevita. E sega mada ni taleitaka o Joape na turaga ni valu. A ra wiliwili ga baleta ni sa vosa mai na nodra vosa. E tukuni na nodra wiliwili kina, sa qai taumi ira e dua na mate levu ena dela. Delana o Raivoka. Delana toka ni bula, delana o Raivoka. A delana toka ni bula. Ni ra sa oti mai Periseva me ra cabe i ulunivanua o Raivoka, sa basika kina na veivakalougatataki levu ni Kalou. Na kena ikarua ni ka e yaco ena delana o Raivoka. E a tara kina o Solomoni na vale ni soro. Na vale ni soro oqo, nodra na Isireli, a tara ena vanua o Moraia, ena dua na delana. Na vanua era sokalou kina na Isireli kece. Kena ibalebale sa dua na delana lagilagi, na delana oqo. Ka qaravi kina e rua na cakacaka vakabete levu. Sa koya, dua me cabori na isoro, dua tale me na tarai kina na vatu me ra vakacabo isoro kina o ira na Ka na tale ga au cavuta na iVolatabu. Na delana tale ga oqo na dua vei ira. E koto kina e dua na ulunivanua ka mai tei kina na kauveilatai. Kauveilatai, noda Turaga o Jisu Karisito. O koya me noda isoro kece ga na kai Roma. Otioti ni vakasama au na tukuna vei keda edaidai. Nanuma sara. Sa dei na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Dau ciqoma na nona veisivi kei na nona itivi, tukuni kei na Kalou. Kena iotioti ni vakasama oqo, mo na yaco sara. Mo na yaco sara ki na Moraia. Mo na yaco sara ki na Moraia na nomu bula. O na sarava kina na nona veivakalougatataki na Turaga. Vosa ni veivakalougatataki sa tau vei Eparama. Au na vakalougatataki iko vakalevu. Vakavuqa vakavinaka vakalevu na nomu kawa. Era na vaka na kawakawa ni lomalagi kei na luvu ni matasawa. Era na taukena tale ga na matamata ni koro na nona meca o ira na nomu. Ena kalougata tale ga na veimatanitu tale ga ena vuravura. Qo na ka vou. Qo na ka vou. Na ka vou meda rawata na tamata vakabauta. Sa i koya na vinaka sara. Sa yaco ena delana o Moraia. Sa basika kina na Gone Turaga o Jisu Karisito na noda iVakabula. O koya na noda isoro kece ga na kai vuravura, meda bula kina o keda. Bula na tauvimate. Bula na tauvimate. Bula mai na veika vakailavo. Bula mai na veika dredre eda lako curuma. Ena delana ga sa mai soro oti kina, sa mai vakacabo isoro oti kina o ira na pateriaki ni noda bula, me vaka eda sa rogoca tiko ena mataka edaidai. Au sa nuitaka ni cegu na Turaga, nona vosa sa rogo vei keda ena mataka edaidai. Meda nanuma tiko ga na ilakolako mai Periseva ki Moraia, sa koto kina na nona veivakarautaki na Kalou ki vei keda, meda rawata kina na vinaka sara. Da sa masu. Vinaka vakalevu na Turaga na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni vakavulici keimami. Ni kakua ni galu, ni kakua ni tiko. Mo ni vosa tiko ga me keimami na rawata kina na vosa. Keimami sa masu ena yacamuni Jisu na neimami isoro. Sa yaco mo ni neimami. Sere keitou.